Duchenne musküler distrofide solunum kaslarının izlenmesi ve öksürük gücünün değerlendirilmesi hayati öneme sahiptir. Öksürük tepe akım hızı testi uygulayarak düzenli ölçüm yapabilirsiniz. Merhaba, ben Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi Fiziksel Tip ve Rehabilitasyon Kliniğinden Asistan Doktor Beyza. Bugün sizlere tepe akış ölçer adlı cihazın kullanımından bahsedeceğim. Tepe akış ölçer, akciğerde dolusu havayı ne kadar hızlı dışarı attığımızı ölçmemizi sağlayan kullanımı kolay bir cihazdır. Cihaz, ağızlık ve ölçer şeklinde iki parçadan oluşmakta. Ağızlığı henüz takılmamışsa ölçere takın. Göstergenin en alt rakamda olduğundan emin olun. Tepe akış ölçerine parmaklarınız ölçek ve yuvadan uzakta olacak şekilde tutun. Tepe akış ölçerinin ucundaki delikleri tıkamayın. Ölçüm sırasında mümkünse ayağa kalkın. Kalkamıyorsanız otururken derin bir nefes alın. Tepe akış ölçerini ağzınıza yerleştirin ve dudaklarınız ağızlığın etrafına kapatarak yatay olarak tutun. Ardından olabildiğince sert ve hızlı üfleyin. İşaretçinin gösterdiği ölçekteki sayıyı kaydedin. İşaretçiyi başlangıç pozisyonuna getirin ve işlemi 2 kez daha tekrarlayın. 3 rakamı da kaydedin. Cihazın temizliği. Tepe akış ölçeri ılık, hafif deterjan solüsyonuna 2-3 dakika daldırın. İyice temizlendiğinden emin olmak için ölçeri çalkalayın. Temiz, ılık suda durulayın ve fazla suyu çıkarmak için hafifçe çalkalayın. Tekrar kullanmadan önce iyice kurumasını bekleyin. Ölçümün kaydını tutmanız önemlidir. Ölçümler günde 2 kez sabahın ilk saatlerinde ve yatmadan önce veya doktorunuzun önerdiği şekilde alınmalıdır. Her seferinde elde edilen ölçüm sonuçlarını kaydedin. Ayrıca günün veya gecenin herhangi bir saatinde aniden hırıltı veya nefessiz kalırsanız tekrar ölçüm yapmalı ve kaydetmelisiniz. İyi günler.